Bonsoir et bienvenue pour cette nouvelle vidéo. Ce soir, je vous propose une visualisation pour les ados. Pour les ados, enfin, je pense qu'à partir de 8 ans, ça doit être possible. Plus jeune, ils risquent de ne pas comprendre certains termes de vocabulaire, mais sinon, à partir de 8 ans, 8-10 ans, sans problème. Et ça peut aussi être tout à fait pour les adultes. Voilà. Donc, je vous laisse vous installer. Vous pouvez vous installer en position assise ou allongée. L'important, c'est que vous soyez dans un endroit où vous êtes sûr de ne pas être dérangé ni par quelqu'un, ni par le téléphone, et que vous soyez dans une position qui ne génère aucune tension, qui soit vraiment confortable pour vous. Donc ça peut être sur un matelas au sol, sur votre lit ou dans un canapé, sur une chaise. Voilà. À vous de choisir la meilleure position. Je vous laisse vous installer. Installe-toi bien confortablement dans une position qui ne génère aucune tension. Laisse tes yeux se fermer et concentre-toi maintenant sur ta respiration abdominale. Sens ton ventre se soulever à l'inspiration et se baisser à l'expiration. Tu peux mettre tes mains sur ton ventre pour mieux la ressentir. Nous allons venir détendre chaque partie de ton corps. À mon signal, tu inspireras en retenant ta respiration, tu contracteras la partie de ton corps concernée, puis tu souffleras par la bouche en relâchant. Porte ton attention sur ta tête, sur ton visage. Repère les points de tension. Inspire profondément, retiens ta respiration, contracte ta tête, ton visage, fais une grimace, puis souffle fort par la bouche, relâche. Reprends une respiration naturelle et accueille les sensations de relâchement dans ta tête, ton visage. Porte à présent ton attention sur ta nuque, tes épaules, tes bras, tes mains. Repère les points de tension. Inspire profondément, retiens ta respiration, contracte ta nuque, tes épaules, tes bras, tes mains. Souffle profondément, relâche. Reprends une respiration naturelle et accueille les sensations de relâchement dans ta nuque, tes épaules, tes bras, tes mains. Porte ton attention sur ton dos et ton ventre. Repère les points de tension. Inspire profondément, retiens ta respiration, contracte ton dos, ton ventre, puis souffle fort par la bouche, relâche. Reprends une respiration naturelle et accueille les sensations de relâchement dans ton dos, ton ventre. Porte ton attention sur ton bassin et tes fessiers. Repère les points de tension. Inspire profondément, retiens ta respiration, contracte ton bassin, tes fessiers, puis souffle fort par la bouche, relâche. Reprends une respiration naturelle et laisse venir les sensations de relâchement au niveau de ton bassin et de tes fessiers. Porte ton attention sur tes jambes, tes pieds. Repère les points de tension. Inspire profondément, retiens ta respiration, contracte tes jambes, tes pieds, puis souffle fort par la bouche, relâche. Reprends une respiration naturelle et accueille les sensations de relâchement dans tes jambes, tes pieds. Porte enfin ton attention sur l'ensemble de ton corps. Repère les derniers points de tension. Inspire profondément, retiens ta respiration,
Contracte l'ensemble de ton corps, puis souffle profondément par la bouche. Relâche. Reprends une respiration naturelle et accueille les sensations de relâchement dans l'ensemble de ton corps. Prends conscience de ton corps entièrement détendu. Imagine-toi à présent en forêt. Tu es parti camper avec ta famille ou tes amis. C'est le début d'une belle soirée d'été. Tu es installé dans une grande forêt au bord d'un lac. Observe les arbres immenses et protecteurs autour de toi. Regarde le ciel et ses étoiles. Repère quelques constellations. Tu vois la lune se refléter dans le lac calme et tranquille. C'est un endroit magnifique et très apaisant. Tu entends quelques oiseaux de nuit et le chant lointain des grenouilles. Une brise douce caresse ta peau. Tu sens les odeurs fraîches et vivifiantes de la mousse, des arbres. Tu te sens bien. Un grand feu se prépare pour la veillée. Tu l'entends crépiter, il réchauffe tes mains, tes pieds et l'ensemble de ton corps. Tu observes le mouvement des flammes qui grandissent et dansent au gré du vent. Elles t'hypnotisent. Tu prends quelques brindilles autour de toi et tu décides de mettre dans chacune d'elles tes peurs, tes angoisses, tes inquiétudes. Tu jettes une à une tes brindilles. Tu vois le feu les absorber et les faire disparaître. Tu te libères progressivement de tout ce qui pouvait te peser. Tu jettes au feu tout ce qui encombre ton cœur et ta tête. Une fois que tes mains sont vides, tu peux danser autour du feu pour célébrer cette libération et la ressentir dans ton corps. Sinon, tu profites simplement du spectacle et te remplis de la chaleur de ces flammes libératrices. Accueille toutes les sensations positives. Prends conscience de ton corps apaisé. Puis tu pourras doucement reprendre contact avec les points d'appui de ton corps, l'arrière de la tête, les épaules, les bras, le dos, ton bassin, tes jambes, tes talons. Tu peux imaginer l'espace dans lequel tu te trouves et entendre à nouveau tous les bruits extérieurs. Tu peux prendre une grande inspiration pour te dynamiser et souffler fortement. Tu peux avoir envie d'étirer ton corps, de bâiller, et quand tu seras prêt, tu pourras rouvrir les yeux. J'espère que cette relaxation vous aura permis de libérer tout ce que vous avez besoin de libérer. Je vous souhaite une bonne soirée et je vous dis à demain.